Narekko melo engka waramparanna to siallebinengengnge, aga pigau? Aga? Aga? Makkareso. Amo kalasa mukuri makkareso de gadimu. Ai gokengngi. Tongga, Bu? Iya. Iya tona ri panrasaika ko bolae. Aga panrasaika iya makkunraie? Tania nennana panrasaika, tania. Tania jokkana, tania aga pale. Pakkamaja waju arisang. Magi wakkada pura runtukeng iya majai COD-na. Pakke ta, Pak. Niga senna? Seriani. Wih. Wajani, saga waja 700 sebbu. Ternyata aga ise'na? Baju seragam. Alhamdulillah wa syukrillah, salatan wa salaman ala nabiyya ba'da. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mohon maaf sebelumnya. Eko de nullai, tapenre ni. Nyaman itu sedding. Iya. De to metta. Iya ko paja na nonno na. Alhamdulillah wa syukrillah. De'gaga berekkada ipuada ri lalenna yonrong mabbarakae. Sangadinna alhamdulillahi rabbil alamin. Wae, massumangat nasedding wingkalinga to pangkajenne, pangkajenne to ngomong jero? Masya Allah. Amo nala mace massumangat to. Betul gak ko mace? Oh, mabel, rumah to, rumah kena mace. Alhamdulillah, tiada kata yang patut kita ucapkan pada kesempatan kali ini, yaitu kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Magi, nasaba engkata sabbiwi anakta iya dua. Ini senna uranewe. Muhammad Tahrir. Syahrir. Oh, anja senna. Muhammad Syahrir mendapatkan istrinya, baik, Halimatus Sa'diyah. Ada yang kenal Halimatus Sa'diyah di sini? Ada? Ada? Wasengngi degaga. Mabbelleni. Halimatus Sa'diyah. Salawat dan taslim tak lupa kita curahkan kepada junjungan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara kita mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini Perang iki nampak to, Mak. Iya. Iya. Sabar aku, Sahrir. Iya. Aja makkada to malasa boleh, Dek. Dek, nulle kapa iya to miassai na malasa. Saba itu ku botting tauwe, Pak, Bu. Mega lasa la molo seddi, tetteppa subuna bedda. Oi, cocolanna sebue. Apalagi botting duangngesso. Iya lagi, Bu, siesso mabbotting manrasa, Pak. Iya. Apalagi botting duangngesso, menre wenni, mapparola esso. Oh, menre sikonni. Masya Allah. Nennang beda Musarir. Iya. Jamaah walimah terus yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mewakili keluarga besar mempelai laki-laki, napappale kasi dua limanna, disampaikan kepada pengantar mempelai wanita, de kammane napada ade'na to Sidenrengnge sibawa to Belawae. Tapi sitongenna je tu to Sidenreng sibawa to Belawa hampir sama. Iya. Iya bawang pasilengengngi to Sidenrengnge sibawa to Belawae, makkeda to Belawae alau, makkeda to Sidenrengnge timoreng. Budi? Betul? Makkeda to Sidenrengnge wattang, makkeda to Belawae ore. Magi wissengngi? Nasaba tokko bolae to Sidenreng. Iyaro mannenna'e to Belawa. Iya. Iyaro nange sitongenna saya lewat di sini, lettuka saya tidak tahu situasi. Ternyata pole ko keluargaewe, keluargaku to. Ko mana wissengngi makkeda, "Wih, topo panci maka ega." Ka keluargaku ro. Jadi upappala kasi dua limanna keluarga besar mempelai, jakamana kasi dena pada adatna to Sidenreng sibawa to Belawae, mohon kiranya dimaafkan. Iye. Melo kammani kasi iduppai pa to Sidenrengnge, idawa-dawa pa. Yang kedua, de ammana kasi nicawa-cawa pa jampu ko saliweng, Bu Haji. Makkeda toga to Belawae, timajjamerru lemmi. Taddampoi kasi to Belawae, nampai timajjamerru magai. Najinnai wai. Iye. Pura si menre, nonno si, pura si nonno, menre si. Iya. Yang kedua, mengucapkan banyak terima kasih atas dukungan dan partisipasinya keluarga. Iya balingengi kasi keluargae, weddingi acara ini sukses, meriah, apa yang dia harapkan, mammagi-magi kehidupannya ya dua anakki sebagai sakinah, mawaddah dan warahmah. Pada kesempatan kali ini, saya diamanahkan untuk memberikan nasihat pernikahan. Belum pernah, Nak? Oh, iya. Siapa, Nek? Tellaya sellebinengeng. Pada kesempatan kali ini, tellaya sellebinengeng satu hal yang sangat sakral. Iwenni anakta Syahrir beserta dengan Halimatus Sa'diyah sudah berubah statusnya menjadi keluarga. Siddi berubah menjadi lakkai, siddi berubah menjadi baine. Iyatu narekko mabbicara keluarga tauwe, siddini tu keluarga yonroi masiri. De'na gaga yaseng makkeda, to Pangkajenne iye, to Belawa iye, de'na. Sudah bergabung keluarga dalam bahtera rumah tangga, mammagi-magi kehidupanna iya dua, sakinah, mawaddah dan warahmah. Detto gadi nakenna asam lambung. Hah? Iya tu asam lambung de'ga pabburana. Matengngeki manre nakennaki. Massoladdeki nakennaki. Marojaki nakennaki. Mega pikiran nakennaki. Iya. Timajai sedding. Mabbeli cua kalamana munri awa aga lampi kita. Ya, oke. Ada nih? Ya, oke. Bahtera rumah tangga, ada yang perlu kita luruskan di sini. Telah nikah, iwenni Syahrir sudah melakukan akad nikah dalam bahtera rumah tangga, nikah itu ada artinya. Lamoro siddi N, nikah. Telah nikah, N. Pertama itu N apa? Niat. Ipakanjakiwi niatta idi oroanewe, pubaine siddi makkunrai. Syahrir, makanja'u niatta. Sissemmuki Halimatus Sa'diyah. Kendo ko sisseng? Oh, Mangkoso. Oh. Pak pesantren, ha? Pas sekolah? Hah? Pas sekolah? Oh, Masya Allah. Komi gare acara bottingnge. Magi-magi ke kallolo komi to Belawa siddi. Bagaimana? To Pangkajenne? Ya, nyili-nyili moki. Niat, makanjakiwi niatta Syahrir. Ipubaine siddi makkunrai karena niat. Aja kammana baja sangadie, namaja bateta niatta untuk pubaine siddi makkunrai, mohon maaf. Idi mato tu napolai. Yang kedua, idi to Pangkajenne, pakanjaki to niatta tatangkai Syahrir. Aja kammana tatangkai Syahrir dengan niat yang lain, maka kita akan nanti menyesal. Makanya Nabitta, tunkihul mar'a li arba'in, mabiasa ipubaine makkunrai nasaba empat hal. Ipubaine ipulakkaiwi, itangka siddi oroane, itangka siddi makkunrai, empat hal. Nomoro siddi, li jamaliha, karena cantiknya. Itangka siddi manittu nasaba magerettai. Itangka siddi makkunrai nasaba macantik. Narekko itangngai Halimatus Sa'diyah, cantik ga? Cantik. Idi mitu makkeda. De'ga to Belawa ro mette. Iya. Cantik Syahrir. De, tongommo. Tongo. Masa makkeda cantik na benemu natu. Cantik. Jadi Syahrir baja sangadie, jangan niatkan dalam diri kita makkeda mupubene Halimatus Sa'diyah nasaba cantikna. Amo maga cantikna te, Pak. Amo maga cantikna te, Bu Haji. Yekko cantik mi nattoangi, mohon maaf. Cantik ada batasnya, akan pudar. Iye. Betul itu. Ekko gennani dua anak, tellu anak, paja cantik. Boji di? Cantik. Tapi maja to tu narekko engka baineta de nisseng macantik e. Iya. Halimatus Sa'diyah, macca moki macantik? Oh, iya. Macantik mo Sarir? Yakko melo ko macantik benemu Sarir, modalaki. Iya. 2 juta. Oh. Siminggu mo modalaki Sarir 2 juta, 14 juta. Iya. De to tu namarigaga ta 100 sebbu siesso. Cantik itu butuh modal. Iya. Yang kedua, limaliha, nasaba harta. Itangke siddi oroane, itangke siddi makkunrai nasaba waramparanna. Inilah yang sangat terjadi saat sekarang. De ya musiri paui. Terkadang kita itangke siddi oroane, tappa ero yakkutanang, aga yakkutanang, Bu? Aga jamanna? Iye. Siaga napenre? Mega-moga. Sebenarnya, narekko ipallakkai siddi makkunrai, ipabbene siddi oroane, jangan dulu dicerita tentang masalah hartanya. Siddi bawang ya kunci wakkatenni. Narekko melo engka waramparanna to siallebinengengnge, aga pigau? Aga? Aga? Makkareso. Amo kelas empuri makkareso dega dimu. Ai gokengngi. Toga, Bu? Iya. Iya tona ri panrasaika ko bolae. Aga panrasaika iya makkunraie? Tania nenna'na panrasaika, tania. Tania jokkana, tania aga pale. Pakkamaja waju arisang. Magi wakkada pura runtukeng iya majai COD-na. Pake ta, Pak. Niga senna? Seriani. Wih. Wajani, siaga waja? 700 sebbu. Ternyata aga ise'na? Baju seragam. Engka koe? Hah? Degaga? Degaga memang aku? Wajani pau. Sarir, baja sangadia takko muajai pakena benemu, aja muaddareke. Iya. Pak, iya tu makko ko makkunrai lebih canggih dulu, Pak. Orang tua saya ke pasar belanja baju. Orang tua saya belanja ke pasar beli makanan. Sekarang anak-anak zaman now belanja di mana? Itu. Belanja di kamar. Onnangnge wenni riolo, saya di Makassar, loka melli martabak sibawa terang bulang. Sisenna loka melli martabak terang bulang, makkeda mariolo na iye mala terang bulang ke, bae ternyata meka 2 jam. Magi, namba ka Grab. 10 to yoloku, wasengngi rumah kerjana. Oh, accana makkokko tauwe, Pak, e. Belanja di kamar, terima di rumah. Iya. Jamaah walimatus yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua, harta. Yang ketiga, linasabiha, nasaba abbatireng. Jakamana baja sangadie, iyapa tasappa, mohon maaf, arungnge, iyapa tasappa matanre pangka'na, iyapa tasappa anakna Pak Desa, iyapa tasappa anakna kepala sekolah, tasappa ero na ciddi-ciddie. Masya Allah. Yako sappaki anak ciddi-ciddi, lo banni Samalangi. Engka anak ciddi-ciddi ku Samalangi, umurnya baru 5 tahun 6 bulan. Oh, de patu nissengi ye. Apa iya wita makkokko, Pak, e, di kampung saya di Samalangi, bae ero nasappa anak ciddi-ciddi. Magi tasappa anak ciddi-ciddi, Bu, magi? Hah? Magi tasappai? Magi? Magi? Hah? Baralena messengi? Manros. Iyanaro bawang kunci takkatenni, Bu Haji. Amo maga batena tessappa riasengnge waramparang narekko de nakkareso, mohon maaf. Degaga dalle yaleng ku Puang Allah Taala. Iya. Eko makkeda monro mama bolae, degaga ujama, de nakkareso. Millau doang, "Eh, Puang, tawerengnga dalle, eh, Puang, tawerengnga pai." Beri makkareso. Mohon maaf ya, karena mani matu diimbangi dengan kerja keras kita, de tu nawerekki dalle Puang Allah Ta'ala narekko de takkareso. Yang keempat, yang terakhir, lidiniha, nasaba agamanya. Agamae. Sering saya sampaikan, iyatu Bu Aji ko sappaki manittu millau tulung ko idi. Siddi bawang sara tasappa. Aga? Aga Bu Aji? Aga? Tasappa iyaro macce mangaji. Pesan saya itu, tungka-tungka kalau ka maccarama ubahas tentang masalah tunkihul mar'a li arba'in, sappaki manittu, sappaki anak, lamoro siddi jolo tasappa iya maccae mangaji. Bu Aji di, tongemmo, magi wakkada, saya sudah rasakan, saya sudah alami, magi, anaknya ada empat. Anak yang pertama dia adalah dokter spesialis. Yang kedua anaknya siapa? Yang kedua anaknya aga? Polisi. Yang ketiga aga anakna? Tentara. Yang terakhir adalah pebisnis. Sisenna melo mate tomatoanna, makkedai indo'na, "Nak, baca sakka jolo Yasin, melo nak kapang mate." Aga napau anakna? Aga napau anakna? Bu Aji, aga napau? Oh, de wissengngi. Maka perasaatta narekko suro anakta mangaji, de nissengngi. Tappa makkeda mi tu manittu kubanna. Iya. Jadi itu pesan saya, ekko taggaki siddie tau, takkutanangi jolo makkeda, macca moga mangaji. Apa mega tu to makkokko pae, mega tu to makkokko bue macca mangaji. Tapi mo alhamdulillah to nissengngi. Iya. Jadi jemaah walimah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan pada kesempatan kali ini, yaitu tellaya sallebineng sarir diibaratkan pada elona narekko mallopiki, pada elona narekko siddi kappala, yaitu kappalae narekko mallopiwi diibaratkan ada ombak. Ero tellae ombak ada ujian. Baja sangadie sarir engka tu sussamu sibawa benemu. Apalagi, mohon maaf, iyatu tellae baine, tette itu kasi engka di bola merasa kekurangan, merasa belum cukup. Tapi kita sebagai seorang suami harus mencukupkan pekko carana wedding nagenne kehidupanna baineta, naweddingngi sakinah, mawaddah, dan warahmah. Engka pendapat, ada pepatah yang mengatakan, biasa tu makkeda tu oroane, biasa makkeda tu beneta, "Pak, oh Pak, Pak, oh Pak." Biasa tu makkeda beneta, "Pak, aja mo mupassaladda i alemu makkareso. Magi, Bu? Tania to dimu usappa." Tapi, Bu, mupodakki. Magi mupodakki? Ko bolae. Iyana bolae sendiri, samannai ha melo mate. Tokko bolae narekko de gaga duina. Iye. Ti makkeda apa tu beneta, "Pak, aja mupassale usappa dui, tena to di mupui, cocok ni. Tapi samammu na melo mate narekko de gaga duimu." Pekko tenna manrasaki doronewe. Betul, Pak? Betul? Jadi makanya Allah berikan rezeki kepada kita diperuntukkan untuk istri kita. Mungkin itulah yang sempat saya sampaikan. Sebenarnya saya masih mau panjang lebar, berhubung karena situasi dan kondisi tidak memungkinkan. Wedding kammani kasi madisi-disi anata iya dua, wedding kammani salampereng sumpah kajusero, wirengi dalle ri Puang Allah Ta'ala. Tentu kalau ada penyakit macam begini, belum itu kita istirahat. Iya. Iyaro tellae mappakonge e, bisa jadi sakit hari ini, mungkin minggu depan sudah sembuh. Jadi Sarir, ini adalah pertanda apparingerrang lokko di Sarir, engkana tu kasi lasanna benemu misseng, maka ero beneku engka lasanna, mappakonge lasanna. Ampi barekkuammengngi de nawedding mompo lasanna. Iye. Yekko purani mampareng, purani mupattuju, purani mapparengerrang Sarir napigau mopi benemu, itetei bawanni. Iye. Magi wakkada itetei bawanni iyana. Baru-baru minggu lalu di sekolahnya ibu, buangngi tappalekko. Buat tudangi, sesenna lo podang makkada, "Bu, loki mangessa ko ye lao, Bu." Wekka tellu lo podang, de nengkalingai. Sesenna pura basa pejam magaribi te maddareke, aga podangi, "Anrai." Lo podang metto. Duppai. Lo poda memang ko makkeda, lo ko mangessa, lo ko mangessa de mukelo. Addarekeno. Lawita tai ko sesse kanasa, sesse ko nomor kuburan. Makkeda lo ko mangessa. Makkeda to jelas namarigaga cocok. Nanya maddareke pale. Engka ko pae? Engka urane makkoro? Itu gaga? Oh, ketemu itu biasa malang engka. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan. Bila mana ada kesalahan, mohon kiranya dimaafkan. Akhir kalam, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.